Tuzan ah kan phu lomi zaangfahnak in coter ih minung hi zat tla amah sunglawi thangṭhat thei dingah a biakinn thianghlim in thlentu kan Pathian sunglawi si ko seh. Thlacamnak kan nei pei. Bawipa, Ca Thianghlim sungah kan hmu ih thusim thiamnak a phunphun khal nei in vancung ṭong le ṭong dangdang khal in thu sim thiam hman nungla nangmah ih thluasuah malsawmnak a tel lo ah hin cun mi nun a thleng ban lo. Tuizan khalah na zaangfahnak in coter ih Bawipa na thu hmangin sawm awknak le thinlung ih a khatmi seher awkmi tete tla ruah awknak kan nei ding. Nangmah in kan zate hrangah hlawknak a si theinak dingah tuizan ah kan caan ih thaw in run suahsak in nang kan lakah rung sunglawi hram aw. Na kut lung sungah rundamtu Khrih hmin kan hlan aw, Pa Pathian. Amen. Amen. Tuizan ah ka lungawi zet, kum thawk lamah caan sunglawi tak mei nubu pawl in in rak vau ih ka thinlung ah caan ka ngah ti ka theih le vetein zianglam ha aw sim in ruah aw sehla tiin a phunphun in ka rak timtawi. Cumi lakah ka von ruat ih, kan LCF hi committee tete tla, sub committee ti vek kan um tikah kanmah le thuken deuh, feh dan deuh kan nei vek hin ka von ruat ih ka thinlung ah hin. Ih tuizan hi nu zan a si ih, nu khawm zan a si rualrual in thinlung ah rung um deuhmi cu innsang ti vek hi rung lang tinak. Cuti ti tikah pa an tel lo tinak a si lo. Nu le innsang hi a rak nei aw cuang si men ding ding ka ruat ih, ruangah tuizan ah kanmah innsungsang ih si thawk in kan zate kan zir khawm dingah le kan zate in hi dinhmun kan thlen theinak dingah tiin, thupi ka rak hril, ka rak timtuah ih cucu a harhdammi innsang ti kha tuizan ah kan ruah khawm dingmi a si. A harhdammi innsang lo le a harhdammi innsungsang ti kha tuizan ah Pathian thu kan ruah khawm awk dingmi a si. Asile Ca Thianghlim kan vun siar tlang pei. Timote kuat khatnak bung 5 cang 8 kan theih lar zetmi si. Timote kuat khatnak bung 5 cang 8. Sikhalsehla mi pakhat cu a sungkhat amah ih innsang sung hman kilkhawi loin zianghman ah a siar lo a si ahcun a zumnak a dungtun a si ih zum lotu hnak hman in a sual sawn a si. Himi hi Paul in thlarau lam ih a fa Timote hnen ih a simmi a si. A tlun le a hnuai lam kan zoh a si len zumtu dang par ih tuah dingmi innsungsang thu thawi pehpar aw siseh, innsang lo thawi pehpar aw thu a simnak a si. Paul in Timote hnenah kum upa deuh pawl cu kawk mei hlah ih upa tawk ti kha a si rel. Culen nu an si le khun kum upa deuh pawl cu na nu vekin zoh awla, cuihsin nauhak deuh an si le khun kha nunau cu na farnu vekin zoh aw ti. Cuihsin nuhmei an si ah maw, fa le fala le tlangval cun nu le pa an nei lai a si ah hin cun Pathian thu vekin cu an nu le pa cu an zohkhenh tengteng ding, ziangahtile cucu Pathian ih lungawi zawng a si. Lole cucu Pathian lungawitertu a si tiin a tlun lamah a run sim ih a run rel vivo ih tui kan Bible ka tlang thu awknak mi pakhat in a ti, hitawkah zumtu ih thu a rel, Pathian theitu a si. Pathian theitu ka si, Pathian fa ka si, tunai ṭong in mi piangthar ka si ti cing si in amah ih innsungsang hman a kilkhawi lo, a ngaihsak lo, zianghman ah a siar lo, a dungtun a si ah hin cun zum lotu hnak hman a sual sawn a ti. Cumi ah khatlam ah a rung langmi cu Ca Thianghlim kan siarmi ihsi hin Bible hin innsungsang hi a rak ngai thupi tuk lawmmam ti hi a fiang ih, ziang ruangah ti si len innsungsang cu kan suahnak hmun a si ih, kan caan tampi kan hmangnak khal a si ih, kan riahnak hmun, rawl kan einak hmun le kan nun kan sersiam awknak, kan tuah awknak hmun a si. Cu lawng hman si loin innsungsang cu cui kan hmailam le kan nun kan ser awknak hmun a si ruangah kan neih awk dan tla hi a thupi zet. Amah lawngte cu tuizan ah ziangtin innsang kan din timi kha focus tummi a si lo. A harhdammi innsang ziangtin kan neih thei ding ti si ruangah innsang kan din dan a bang lo. Hrekkhat cu a rukin kan nei aw. Hrekkhat cu kawhhran dan in kan nei aw. Hrekkhat cu duh ruang khalah si lo, duh lo ruang khalah si loin kaihhrem awknak ruangah ti vekin innsungsang dindan khi a phunphun a um. Cumi sin a rung vivo mi innsang din tikah duhdawt zet ih innsungsang a dintu lak khalah innsungsang kekkuai le harhdam lo tawk le sem hmuh ding an um. Ngaizawn awk lai le thlun awk lai ih remcang zet bang nain kum rei lo te innsungsang a khing le a kekdarh khal a tawk seng an um. Cuih sin nei awknak ah ai ti biakinn hman ih nei lem lo, asinain ruk ih nei aw khal an lamtluan ah cutin an rung um ih innsungsang nuam tak mei a rung cangtu khal an um thotho. Ruangah tuizan ah hin kanmah le kan innsungsang cio von zoh duak sehla kan innsang nun a si lo le kan innsang hi a harhdammi innsang a si maw? Kan innsungsang hi maw harhdam lo em em, nuam lo em em, to aw ring ring, kawk aw ring ring, phun aw ring ring ha kan si. Cu vek kan si le cu kan innsang kha hremhmun ah kan cangter in kan innsang kha khawnginn vek ah khumawknak le ukawknak ah kan cangter. Cuti ding cu Pathian ih tumtahmi si lo. Innsungsang cu kan beidong caan ah kan hahdamnak, kan thinbang caan ah siseh, hnangamte kan cawlhnak hmun le hi kan innsang rori hi vanram vek rori nuam thei dingin a tuah le sertu ding kan si. Cucu Pathian kha in duhsakmi a si. Ziang ruangah innsungsang a harhdam a thupi? Innsang a harhdam tikah pakhatnak ah inn ih um a nuam. Innsang a harhdam lo ahcun maw, taksa ih dam lonak pakhat khat a um khal le cumi in maw innsang a nen. Taksa kan damnak thinlung lam dan ah dam lonak nupa karlak ah maw, hnaṭuannak thu ruangah pakhat khat in in uk ih cumi a si len kan mithmai sin mithmai pan a lang thei lo a si len thinlung lam a dam lo khal le innsang a nuam cuang lo. Thlarau lam dan khalah cuti vekin kan harhdam lo sinsin a si ahhin cun innsang hin nomnak a neih ding zat a nei thei lo. Curuangah innsang a harhdam tikah inn ih um a nuam ih, cule inn um a nuam rualrual in cumi a kentermi cu innsang kha a kinkip in a ṭhangso tengteng. Taksa, thinlung le thlarau lamah hmasawnnak ah ke a kar ih, cule cu innsungsang a harhdam ih a nomnak kha kha innsung ihsin meisa ci bangin a kang kai vivo ih fellowship ah rualpi lakah a lenglam khalah a kang suak vivo. Cumi ihsin innsang a harhdam a si len, a si aw len, innsang a ṭha a si len, rampi a dam ih miphun tiang a ṭhangsoter. Curuangah tuizan ah hin innsang hi ziangtluk a thupi tiin sut aw ta sehla, a thupi ti ih kan rel thiamnak hmuahhmuah le sim hmuahhmuah lan in innsang hi a thupi tiin kei ka sim ke. Innsang a thupi zia hi sim fiang theih rual a si lo. Sim cawk rual lo le sim fiang theih lo rual ih thupi a si. Cui kan innsungsang harhdam dingah, cui kan innsungsang nuam dingah le hlawhtling dingah hin zohman in ṭuanvo an nei lo. Tuizan innsang a neitu pumpak cio ih kan ṭuanvo si ti kha von sim hmaisat ka duh. A si len, cui innsungsang nuam cu ziangtin ha kan din thei ding? Mi tampi cun cu innsungsang nuam din dingah len hmaisat tla a ṭul kan ti men ding. Sumpai tla kan beisei ta men ding. A sungkua ṭha ngialnget deuh kan si tla a ṭul kan ti men ding. Tuizan ah thil tampi rel ding a um ding nain ka sim cawk lo ding. Asinain puan tete nidang khal ih kan theih ringring mi nain voi tampi cu kan hman lo ruangih innsungsang harhdam dingmi kan harhdam lo ṭheunak cuvek tete kha tuizan caan ah ka run khawm ding in. Thuthuk ciamco le nan theih dah lo thu tla a si lem lo, cuvek lo sim ding khal ka thei cuang lo. Cang thei tawk in ka timlam mi khalah ka theih lo ngaingai um cuang lo, amah lawng an sim dan tete lawng te cu a dang. Cumi a tuizan caan khalah hin sim ding rel ding tampi a ummi lakah innsang harhdam kan neih theinak dingah thupi hleice ih ka ruahmi ka run rel ding. A pakhatnak ah innsang kan hong din le ve tein nupa kan von si. Karlak ah fa nei kan um, fa nei lo kan um. Cumi ah a thupi zetmi cu innsang kan hong din le ve tein khat le khat lawm awk ih lungawi thu sim awk ton ringring ding. Himi hi a thupi tuk lawmah. Thessalon kuat khatnak bung 5 cang 11 ah, curuangah atu ih nan tuah rero zo bangin pakhat le pakhat thazaang pe aw in bawm aw. Paul in Thessalon khua ih zumtu pawl hnenah atu khal ih nan rak tuah rero bangtuk in pehzom in khat le khat thazaang pe aw uhla bawm aw uh a ti. Nupa karlak ah cumi cu hiti zawng in ka la duh ih, innsungsang le kan ṭuankhawmnak ah hin khat le khat lawm aw, lawm aw, thusim aw timi hi hmuar a nei ngaingai. Hmuar a nei ngaingai. Mi pakhat in thil mak lo te kan tuahmi khal khi ai na va tuah ṭha ve, ziangtin so na tuah thei ti zumnak taktak thawn thinlung thiang ih lawmnak, cohlannak a um tikah hin cumi khin kan theih lo sungah hin nasa in kan nun khi laksawng kan ṭheu. Kan ruat dah maw? Voi tampi cu rualpi ṭha kan sawm ah maw? Voi hnih khat mi in kan inn le a sio le thil ṭulmi pakhat khat in tuahsak tikah kan lungawi tuk kan ti, lungawi thu kan sim ṭheu. Kan ti dingmi hrimhrim a si kha. Amah lo te cu mi tampi in kan ṭheh ṭheumi cu voi hnih khat men kan ṭulmi in tuahsak in bawmtu si lo. Zingzan rori kan kiang naipi ka um ih kan tuarnak ah tuar ve, kan harsatnak khal ah har ve, kan nomnak khal ah nuam ve, a phunphun ih a cangvaitu kan nupi maw, kan pasal maw, mi kan bang theinak ding a kilkip ih a ṭuan rerotu tla hi innsungsang tampi cu kan lawm aw dah maw? Lawm awk ding hi kan ning a zak maw, a ṭul lo ve kan ruat voi tampi. Mi hrekkhat cu ka thei ṭheu. Nupa te lawm aw thiam zetzet an um. Hitawk ah ka rak rel dah zo ih thil sual ciamco a si lo pa mi ziang kha lo le ka von sim ding ih. Voikhat cu ziang kha lo le hmin cu ka rel lo men ke. A ngai em ve ding. Min rel thluh lai rak ṭha lem lo in. Kanmah full time pawl hi pastor pakhat a si ka ti men ding. An nu in rawl ei in sawm a phunphun in a thiam tawk in rawl mi a phunphun kha a tuah ih kan ei tam nasa ih kei tla cu ei tam tak a si, malte tla ka ṭham deuh men ding kan kai zan kha. Ka ei tam ngaingai. Cumi ah an nu in an pa khal um mi a timi cu, Siapa, kan pa hi, Siapa hi a ṭha luahmi men thil dang ah hiti vek ih ka thei tawk ti ka sual khal le mi a lawm dah lo ti. A thinlung te hin an nu hin lawm ding kha a rak beisei zet kha si. Cumi cu ka von ti tikah an pa khan a sual thiam lo a tinak si cuang lo. Kan ti ṭhang lo ruangah hin khi ṭul lem in kan ruat lem lo ṭheu voi tampi cu. Ai ha, na buai buai thawn hi vekin na rak suang thiam, na rak tuang tim thiam. A lengah ta rawl ei ṭul lo in innsang ah hiti te thaw zet in in do ih na pasal dinhmun in ka hmai a hngal zet maw? Ti vekin maw? Ka lo uar zet si. Sumpai le a sef, kan lai suan te maw a thawt le thaw ti vek tla in maw? Hon ti sehla, nui bang nak thaw kha a ngaingai te ti le thu ding khi si. Asinain pa kha na lungawi lo cu si riai lo, a ti lo, a ti lo ti kha nu khan kha a run rel suak ih ka hngilh lo tu tiang hi kum 3, kum 4, kum 4 lai a rei thlang. Ka von rel duhmi cu innsungsang ah leice in nupa tla hi lawm awk thiam hi a thupi tuk lawmmam. Mak lo te vek a bang nain maw, rawl suan tla hin lawm awk rero ding. Hnipuan sop thuah tla hin maw, lawm awk rero ding. A ngaingai ten ti le cu hitin ka von ti ding, kan theih feng theinak ding ah nupi pasal kan nei awk tla hi maw, hnipuan soptu ding in nei awk kan siang lo. Si lo sung, voikhat ha ta vek phun in FB ah YouTube ihsin an link an ron share ih a phunphun nui cangvaihnak kha an ron ti lang ih cutawkah nu kha rawl suangtu ding ih neih khal a si lo. Hnipuan soptu ding ih ṭhitmi khal a si ce lo. Ti ih a phunphun kha von rel ih ka rak ruah dah lem lo mi a si, thu i ruatter hmasa. Cuti ka ti tikah nu in kha cumi pawl an ti ruangah an hngal ding ti kha si lamlam lo. Hmun an von phiat, kan hnipuan te in ṭaihsak maw? Lo le thil pakhatkhat in an tuahmi tete khemi pawl khi khat le khat ei ka lungawi ti, lungawi thu kan hon sim awk tikah khin kan va bawmhnak in cun kan ṭongkam lungawi thu kan sim awknak khan maw tam sawn nu pawl a cakter sawn. Voi hnih khat tla cu maw kan va bawm khi maw, zei lo deuh tla cu kan va ti nuam sawn cu an va ṭuan, ṭuan dan te an nei in. Asinain kan hmuhpi, kan lawm, kan lungawi, kan von te hin cun a ngaingai ten ti le nu khi an cak ngaingai. An cak tuk ding i cawm an thiam lo khi ti hman phan um ding lam khi si. Asinain kan lawm thiam lo a si le maw, a kan pe lo ti le si le, ṭhi kan tun lo a si le khun a dawk mei vekin an dawng ve thei. Cumi cu nu lamah a hmaisa ka von sim duh. Cule pa lam khal hi maw, midang hmuahhmuah in tawknak in kan nupi in lawm le in pawt in tuar a nei bik kan cak bik in ka thei. Cumi cu tuizan ah nu pawl khal in theih ding. Nu hrekkhat pasal lawm thiam pawt thiam kan um a ṭha. Asinain mi hrekkhat cu pasal ziau thiam em kan um. I pastor dinhmun innsang kan pat vek ah saya kan um ngai lo hi, ai, kan ni pa hi cu maw a zei lo ti. Kan ni pa cu a can a cang thei lo ti vek kan ni rem ruah cu. Voi ni ka cu kan ni ngam lo. A si lo ni von ci ci le si si lo. Cu vek te te khan nu hrekkhat khal khi maw, zei ve deuh hi ṭul hi ve kha hin maw, zoh rero au. Nupi pasal lawm thiam paohpaoh khi zoh au, pa pawl innsang an ngam tengteng peng. Cumi khi nu i cahnak huham a si. Cule zoh le pawl ha, pa le pawl inn i um dah lo ti khi von ruat rero ah na nupi i lawmnak a co dah lo tu pawl si. Annih hrangah cun maw, lahkhah dawr i to kha a nuam deuh. Rei lo te khal maw, lungtlai thei si. Si lo so, na ruatmi pawl an tlun zo si, a ziau lo lo kha ngah lo so kho. Curuang a pakhatnak ah a harhdammi innsang si ding hin kan neih lo mi lam kha ka rel ti lo, a pakhatnak ah cun tui kanmai sung i a um khawmmi Pathian in thluasuahmi sungin kan nupi maw, kan pasal maw, kan fale khal a si le, khat le khat kan lawm aw tawn a si len, cumi in lungawinak, nomnak, thawhnak kha in pe ti kha pakhatnak ah sim ka duh. Cule a pahnihnak ah ka sim tam pan hi tawk khal in ka nawk ṭheu, tuzan ah von nawk bet ka duhmi cu biaksuan awknak ṭha, communication ṭha hi a ṭul lawlaw. A ṭul lawlaw. Ziang ruangah ti si len, nu in feeling a nei ve. Thil pakhat khat khi amah a zawn tein rak hmuh dan le rak thlir dan te a nei ve. Pa khal in hmuh dan te a nei ve. Cu si tikah voi tampi cu kan biak awk tikah khin aw, aw, aw kan ti liam men i ziangha kan thei lo. A hleice in pa hin himi caan ah hin kan ral in a ṭul tuk in ka thei. Nu cu kan hei sim le pakhat khat kan sim le cih keng thluh deuh kan duh ṭheu. Si lo so. Annih in simmi si le cih keng dah lo. Mawhsa ringring a ṭul pa tampi. Keimah vek tla nan si ahcun kha keimah vek si. Ka le chiat ve ngaingai. Cu ruangah voi hnih khat le khon cun ke tla khi in sim caan le ziang te le khon note vek in thil kan sim. Cu lo le ka sim caan cun kei vek khat ka sim i ṭha te rak ngai a hngilh dawn lo cu kan sang nung. Kei sim a si le hna pakhat khat ka rak ṭul a si le aw, aw, aw ka ti, ka hmang nawn lo lala cu. Cumi si tikah khan a fuh thei lo. Khi ti ding cun ka ti voi hnih khat cu. Kha ti vek caan i a rung um ding le ka phone ta ka ret, ka TV tla ka ret i kha ka lo pe ta ding lo, in pe ta aw, thil ṭul mi a um ti vek in kha caan kha ka pe ṭheu. Cu lo si le khun kha a fuh thei lo. Innsungsang tampi cu nupa hi kan biak lo tuk hi a ṭha lo mi si. Nupa kan biak awk lo tuk tikah le kan titi dah lo tikah ziang a rung cang ti si le, nu in kha a thinlung i a riahsiatnak maw, a lungawinak kha amah khal duhdawt ngaingai lem lo, veng hnen nu hnenah maw, mi pakhat khat hnenah maw a va sim in a rak pauh i kha ti khan kha a vak i a netnak ah cun innsungsang ah siatnak a thleng sawn. Cu ruangah maw, veng hnen nu thu mi ruah hmang zet ti vek khi kha te ba ka ruat ke maw, zam ka lo thei lo so ko maw. Te ba ka sim sim ka sim ko maw. A lo khawt ka na duh ke kon in ngai thiam mu. Khami kha ziang ha ti si len, pasal in nupi i an feeling thu in ruah mi kan ngai dah lo ti nak si. Pasal i maw si khami kha. Pa sawn hi cu maw, voi tampi cu rual kan pawl cu a lengah ta kan va ṭong i maw, hitin hi rualpi kan pawl i lakphak dawr vek ah maw, hnaṭuannak maw, sunrui kan ṭong. Nu cu inn ah an rak um tikah hin an thinlung ah an rak pa i pa bik hnenah ziangha ka sim ke, ka ruah ke ti. Pa bik khan in ziangha in sim ke, in ruah ke ti khi an beisei ve. Cucu nupa thu le hla ruah awk tlang dah lo tikah inn khat i umnak hla tawknak a um vivo, hla tawknak a um vivo. A poi ngaingai. Cu ruangah tulai kan san ah hata hi cun voi tampi kan biak awknak siatsuah ṭheu tu TV. Kan phone dan si. Thungaithlak hi thu ruh awk ding le ziang kha lo le kan titi dawk ke lo le kom awk caan ah khan kha phone ta kha ret ṭha ke ṭha. Cu lo a si le khun kha a fuk thei lo. Ruangah innsungsang a harhdamnak dingah nu in a simmi a relmi kha ziang hna a si ti pa in theih thiam tu. Pa i a simmi le a relmi kha ai cutin khatin a si ko ding ka zum ti si loin a sim vek le a rel vek cek ti kan theih ding kha a thupi. Cu lawnglawng in a simmi le ka simmi kha kan theithiam aw tawn i kan rel tlang thei a si lawnglawng ah cumi in rah ṭha a suak. Ruangah a harhdammi innsungsang kan din theinak dingah hin a thupi zetmi cu thil fate ihsin thil tum tiang kan tuah kan ṭuanmi ziangtinkim ah kan feeling tiang khal tlang takin biaksawn awknak neih ringring ding si. Tuṭhimnak ah hnaṭuan kan si khal len inn tlun tikah nupi bia lo i um men khal ngah lo, pasal bia lo um men khal ngah lo. Biaknak ding um lo khal le biaknak ding hawl ding a si. Cumi hin innsungsang lumnak mi a pek. Cumi cun innsungsang kan theih lo sungte ah ngai awknak mi a rak pek. A pahnihnak ah biaksawn awknak ṭha, fale thaw khal le thupi, nupa karlak khal ah innsungsang ah nupa bia aw ṭhi ṭha thei lo. Kei cu ka ṭong a mali ti ringawt ruang i nupa thu a run aw dah lo pawl rengreng cu thil tumpi an tuah suak thei dah lo, an cang sual ṭheu. Pa a fawl lo le nu a fawl ṭheu. Pakhat khat a khuh dah lo. Ruangah ṭong kan neih lo hmanh ah nupa tein thu pakhat khat tlak titi tla ding. Nang na hmuh dan ziangtin ha ti vek tla in agenda pakhat khat tla vun ret ding meeting si siah si lo in kei ka hmuh dan ah ti vek kan thu tla ruah tla ṭheu ding. Cu vek pawl hmuahhmuah cu innsungsang a harhdammi ah a um ṭheu. Cucu innsang harhdam kan neih theinak ding khalah a tak lo ri in bia aw dah lem lo khal in biak awk tengteng ding thu hla kha suh rawn awk theihter awk lo len kan simmi kai ngai ding lo ri in ngaihsak awk ding ti kha a pahnihnak ka sim duh. Cule a pathumnak ah hin ka theih tawk i innsungsang thu thawi pehpar aw i ka rak timtuahnak ah mithiam pawl siseh, mithiam lem lo khal, lar lem lo pawl khal in an rel deuh hruhmi a harhdammi lo le innsungsang nuam si theinak ding hrang a telmi cu innsungsang i caan hmang tlang ding. Cumi cu ziang tlukin caan kan nei lo, kan dai aw lo a si hmanh ah innsungsang hrangah tikcu caan pe man lo khop khop in na buai pang a si len. Cumi in rah suah ṭha lo run suah ding a rei rei ah. Ruangah innsungsang i caan hman tlak tam hi a thupi ngaingai. Ziang ruangah tile cumi in duhdawtnak a pungter i, cule duhdawtnak a pungter lawng hmanh si loin duhdawtnak kha a tharter ringring. Kan theih vekin ziang ruangah so Kawlram ah nupi rak um, hitawk ah pasal um ti ve. Innsungsang karlak i ṭanṭawm sualnak, ṭhen awknak ti vek khi a thlen ti sehla, a ngaingai te ti le caan hman tlang maw tuk ruang a si. Asinain inn khat i um tlang thotho nain caan hman tlang mal hrimhrim khal um ve. Cumi kha tuah ṭul. Mah rori in kha caan um ding rori tuah ṭul. Kannih Laimi in kan cin ṭha zetmi tla hi, hihi neih peh vivo ṭha zet ka timi cu Lailam ahcun nu le pa khi a hleice in nupa khi pa hna ṭuan ding i sunbui ram ah nu inn ah rak um a si hmanh ah rawl rak bar ngei lo. Nufel le nutling cun a rak hngak ṭenṭo i cuti in kha pa thawn an ei tlang. Cu lawng hmanh si loin a cang thei tawk in fale pawl thaw in cabuai pakhat sungah rawl an kil tlang. Cumi hi kan Lai nunphung khal i kan rak neihmi si. Cumi khi ziangah ha ṭha si kan theih lo sungah kan rawl ei ah kan rak bia aw, ziangti ti ma si khatin rawl kan rak suh aw khin theih lo sungah khin nasa ngaingai in pehzom awknak le pehtlak kan rak a rak pek. Cumi cu ram cangkang kan um tikah kan dan vekte kan rak neihmi kan nunphung vekte innsang cu sungkim tein rawl kan kil ṭheumi hi thlah lo rori in a harhdammi innsang kan neihnak ding a thupi ti kha tuizan ah uar deuh hlekin himi hi innsang i caan hmannak ah kan sim ka duh. Culen cu lawng khal si loin rawl ei cun a lenglam ah tla cang thei sehla caan hman tlang i ṭha. Kan khua le kan ram ahcun hnaṭuan ding hi lo in hna kan ṭuan ti lo ah hin cun inn ah hin kan um tam deuh i tu Malaysia cin le ram ṭha hi si kan feh cin ah ta hi cun innsang i caan hman kan thiam lo pak a si le khun innsungsang buainak kan tong ding. Company ah, ka dangdang ah nupa khal ṭuan a si, fale khal ṭuan ah hmun dangdang ah um tu si. Innsang i um khalah rawl ei lawng, innsang rawl ei lawng, a lenglam khalah sumpai tla khawl takhat in cuti in kha a lengah tla rawl ei khawm voi hnih khat, thla khat ah voi khat maw, thla hnih ah voi khat te ti vek tla kum ciamco ṭul lem lo. Kei kan innsungsang ah cun Pathian zaangfahnak zarah ka fale an duh bikmi KFC si. Family time kan nei tete zianghman cu lo, KFC dawr ringring a si. A caan le Times Square kan pan, a caan le Malu hi kan pan. Khat lamah Pathian thluasuah thotho si ka ti. A man phung kan duh cuang lo bang. KFC dawr kan duh bik kan pan thawi rero. Rel duhmi cu thla hnih dan ah voi khat te tal ti vekin caan kha kan la ve ṭheu. Cumi in inn lam i nui tuam timnak a phur i tla kha sang ve takhat. Cule kanmah hrimhrim khal a lenglam ah khan boruak khat kan va hip. Kan kut kan va kai aw, kan va suak khawm i thil tete tla kan va lek khawm, kan va deng khawm. Cumi pawl khin innsang timuak mi a pe cu. Himi neih tete ka ṭul. Khai ka ṭuan muak lo, sumpai ka pek awk ta ka ti ngah lo sal ko. Palai le tlangval dinhmun si loin innsungsang a nei zotu tla hi cun nupa te suah caan tla um seh. Innsungsang thawn pak ti ve kha tla zan hman tlang tete ding. Culen pipi tla hin a ṭha. Innsungsang ah thlacam tlang timi tla hi a rak thupi ngaingai. Nu le pa dinhmun in zingah kan cam caan um thei, sun ah um thei, zan khalah zan tin rori tla kan tin lo tla si men thei. Nan lo bik ah zarhkar khat ah zan khat maw, zan hnih te tal maw si cu. Fale thawn thlacam tlang, tikcu caan hman tlang a thupi tuk. Cumi pawl hmuahhmuah cu kan theih lo sungah kan innsungsang in rak hngettertu le in rak caktertu an si. Kutkai aw tein innsang thla a cam tlang, biakinn a khawm tlang, a leng khalah a suak tlang, hmun nuam khalah a feh tlang, rawl khalah a ei tlang, caan a hmang tlang tamtu nge cu pehzom awknak an si. Cule himi hi mah khal in zuam ding. Pasal tel lo i mah lawng i nuam ti vek tla kha cang thei tawk in hrial ding. Nupi tel lo in mah lawng nuam vek feh rero timi tla kha a cang thei tawk in sang le hrial ding. Sungkim te rori in nomnak hmun ah kan feh si ka le caan kha hmang tlang tam ding. Ziang ruangah ti si len Pathian in pekmi kan innsungsang a hang tam lo i innsang ah kan hlawhsam a si ahhin cun a lenglam khalah hlawhtlin a har ngaingai. A netnak ah thuhnih ka run khawp dingin innsang nuam le hahdam kan din theinak dingah a thupi bikmi lakah telmi cu Pathian zum i a thuthlun. Hi innsungsang Pathian fa kan si hnuah a thupi bikmi a si. Ziang ruangah ti si len Paul le Silas kha thawnginn sungah an tla i culen Pathian hnenah zantim ah thla an cam i mangbangza in Pathian kutcak an hnenah a rung lang i thawnginn Pathian a run sawi thluh i cutin linghnin in an kut ṭawnnak, ke ṭawnnak thil cikcin pawl a phelh thluh i thawnginn kiltu an suak thluh ah ruat. Asinain hinah kimten kan um lai ho kho ti a mang a bang. U le nau le nu, rundam ka si theinak dingah ziangha ka tuah ding tiin Paul le Silas cu thawnginn kiltu bawi cun a sut i, nangmah le na innsungsang in Pathian zum uhla cutin rundam nan si ding a ti. An innsungsang ah cun cutin Paul le Silas in thuthang ṭha an sim i Luk bung 16nak ah. Cule cuti thuthang ṭha an sim lai ah cun an hriamhma le ziang ziang tla cu a kholhfai sak i cu thuthang ṭha an theih hnu ah an sungkim in an zum i lungawinak in an khat a ti. Lungawinak in an khat ti na ti. Cumi cun a fengmi cu sungkim te piantharnak, sungkua rori Pathian theihnak, sungkua rori Pathian naihnak hin innsungsang ah nomnak hahdamnak a run thlen rori ti hi Cathianghlim si kan hmuh theimi si. Cu lawng hman si loin cu innsungsang i Pathian kan von theih lawng si loin Pathian ṭihzah in nitin kan nunnak a thu kan von thlun sinsin a si le cu Salm 128 i lai kan sa ṭheumi Bawipa a ṭihzahtu le a thu thluntu pawl tu nih thluasuahnak na ṭuan man khop khan in na ngah ding, Na nupi cu na innsungsang ah a rah bor zetmi sabit vek a si ding. Na fale pawl khal an ṭhan a ṭha ding, olive bung note vek an si ding, an ṭhan a ṭha ding. Thluasuah malsawmnak na co ding a timi kha Pathian theih lawng si loin Pathian theih i a thu thlun i amah ṭihzah i nunnak cun lei thluasuah malsawmnak le fanau thluasuah malsawmnak le nupi thluasuah malsawmnak khal pai hrangah innsungsang ah a si. Ruangah tuizan caan ah ka thu ka run khaikhawm ding. Kan zate hin kan innsungsang a nuam a hahdamnak dingah zohman in hringtu kan nu le pa khal in ṭuanvo an nei lo. Pathian khal khi kan mawhpuh thei lo. In bawm ding a ready ringring in kanmah kha Pathian ih bawm thei dingin kan ṭuanvo kan ṭuan a ṭul. A pakhatnak ah khat le khat innsungsang ah a te bik in a tum bik tiang kan ṭuanmi parah kan lawm aw ton ding. Khat le khat lungawi thu kan sim aw ton ding. Cu lawng hman si loin hmun hlapi ta lawng cat dingin kan cat ve lo i rualpi ṭha i kan tuahnak in kan kiang hnai ummi kan nupi, kan pasal, kan fale hi kan rualpi ṭha bik ve rori pehzom awknak ṭha kan tuah ding i cu lawng hman si loin innsungsang a hahdam a si le innsungsang ihsin ziang hmuahhmuah kan nun a sersiam awk ruangah innsang rori ah caan kan hmang tam ding. A ṭulmi ahcun leng kan suak ko ding, a ṭul lomi ahcun patling ṭha, nutling ṭha cu mah innsang rori ah um ding, cangvaih ding, caan hmang khawm ding. Cumi kha innsungsang nuamnak a si. A palinak le a neta bik ah Pathian tel loin innsungsang hahdam nuam a din theih lo ruangah sungkua rori Pathian kan theih le Pathian kan theih men lawng si lo, a thu kan thlun, amah kan ṭihzah a si len Pathian hnen ihsi a rami nomnak laksawng a phunphun kan fale ah siseh, kanmah thawi pehpar ah kan co ding i Bawipa in thluasuah, Bawipa in umpi ding i in umpi na si ahhin cun nom lo khal a theih lo i hahdam lo khal a theih lo. Ruangah tuizan caan ah cu a hahdammi innsungsang kan zate in innsang a din zotu siseh, tuimah lawng i um Khrihtu khal seh kan din cio theinak dingah hi thu pawl tla hi a thar in cingken hram in Pathian in kan zate nunnak ah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Lungawi si le kan caan in hruaitu hnenah i thang pei.